Tipraland chwngno ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Naile songram khlainai. Khlainai, khlainai. Naile songram khlainai. Khlainai, khlainai. ADC direct fund ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. ADC direct fund ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Naile songram khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Chini CPM ni already selected, elected chairman member tongphano bo joborjosti khaiwi bo BJP no joborjosti samung khaio. Tini ADC area o ani sorkar tongwi ang tamani samung ma khaiya, bini bagwi chwngbo choba kotor phunai. Phainai 14 tarik, roj Mongolbar, Silasori RD block ekta deputation tongo. Phainai 14 tarik deputation o takhuk rok bukhuk norok bebak phaibai di, chwng chobano kotor khe khainai. O deputation ni pore chwng sanai je chini choba tamo khe karak ong norok nungnai. Tini to just simple, tini to just trailer, chini picture abo baki tongo. Chwng abo munisipal choba kotor khe phunuknai. Tini je demand, 14 dopha, 14 dopha dabi twi chwng achuknai, phainai 14 tarikh o block deputation o. 14 dopha dabi twi chwng jodi puron khaiya halai, imoni seba chwng choba aro kotor khainai hinwi.